Hanjanglangso Jonaram Killing arong amekar Karlitang Deuri Tisso alangli kedamtang Thangthang achiklo niphai 10 arni ilitum aphan nang-otekangsi Chomrongme Chomrongso chelo-ikjuilo. Alangli pirthe along kedotik ahut ta inut rat asai keklem kachepaduk parpik abangphu. Alangli Kalyan Ashram along setame rap kongchunbang arpu khidunsi rat aphan sai klempiponlo. Anchot ta kali, alangli PWD department along borbabu asai ta keklemdun abangphu lapen Kasnas highway along setame kacherapdun abangphu. Bonta ningduk alam abangke alangli bangso apirthe pen ilitum aphan nang-otekangsi Chomrongme Chomrongso chevoi-ikjui. Alangli kepamotekang achor sangpi Phuluka Phangchopi, asopo Thare Vaisong Tisso lapen asopi Sami Kungri Tissopi lapen Sami Klirme Tissopi atum aphan otekangsi heloving Chomrongme Chomrongso chevoitanglo. Lasi non kevangji Thangthang achiklo niphai 15 arni methang ahem mate Hanjanglangso Jonaram Killing arong along Karlitang Deuri Tisso aphan an kepachorap mate asan kepachok along donrap jirpo jirpi kethe keding atum ta kachetongdunji aphan ahem asor atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, News 7 North East.